Hello guys, welcome back to my channel. Tuna lha phat mai ka insung mi te ho toh. Ka nu ka pa ka ji ka cha ka tu ka cha te cheng toh. Hot hot spicy. Som kan cho hin. Chi kan ni deu tang kan ni ma sa ni chai deu tang. Hichun, tuni kho hi, hichi hi kan bol nau hi. Ipi jeh ham tile, damsel a, Pathen na puina jal a, chutah le ngailut um tah viewers le subscriber ho, leiset kolning le um ka nam mite ho jouse, nangho ngailutna jal le nanghon nei support nau jal a, tuni kho hi 6K hung val tauvin, hijeh a chu kipana vetsahna chi. Hot hot spicy kan ni deu hong guys, pana pana chan chan gei thanom tan ne veu te. Let's go. Tola ki hong ni e, guys. Ya, kan hon sim de wei. Ba, like and like ne. Ya, ki chai ni ta. Na na ta sa tu mi. Na ko. Ta ri tu on la ta. Tui te na khan tu na. Ha? Tui lo khan nai la. Khen ka ta thang pa. Pau sang la. La de khan tu. Nang dai so. Khen ha no pau sang ni nga na ko ni ya. Ya bi an de, an bi so. Ka pu chu kang e. Ina, isa nuya, isa nuya, un lo hi bil ya. Ai mu chu, ai mu cha, kang e chu. Ai mu cha. Ha? Lai to to la, la. Ni ki mu lo di. Hi guys. Ipi ken ni, ni sunu ya, ai mu nei sam. Iya. Lupna ai mu ja ka tu. Tu se se le guys. Ahon jong the me. Tu se se le guys. Papa. Ke ya tu. Ini ne bu bu lo. Ke ya tu. Tu ne ta. Ipa ya lang a, lang lang a, ni koi phei. Upa ni dong ken tao. Upa ni dong tao. Na du cha ken papa. Yeah. Spicy shrimp gravy. Wow. Yummy. Ha, chi kijil kit ni, guys. And the gochu. Guys, gochu, gochu ka jil kit diu hitai. Alo sia pana koltu kan pu e, guys. Koltu ipi ipi jing. Aphat dan koltu nei te. Ha bo thei ke ve. Kon te pa thu ki sei ve. Atu he jing. Tui e, tui e, tui e. Wah. Va lo pi la, na mu lo ham. Bau ki a kap ta. Miss Nemngai hon. Tui. Thim mong mong. Du nam? Ka du, ka du. Du nam? Ka se le, ka va se ne. Good. Good, good, good. Nang du nam? Okay, tai chi ka jil de. Uhui. Papa thei ga po tu ye. Kani. Kipah ngai ham si la mo tu. Kipah ngai chu la. Sa tu ye ni. Ko di mo tu ni. Apa ho sa jong chu. Ava sa hung kin. Dan sok le a thu ji. The kolchu. This is called the kolchu. Lang ve tong. Hi guys. Hi guys, tua hi. Kolchu. Kolchu ka ji de kai. A duty na muna pat a. Kolchu a chep mo an pua. Ta hi. Kan ji de kai. Kan ji de kai. Ana ve kit tauvin ne. Yo ne thikim. Oh, ni sa bu du. Oh, kita de he. Kolchu mukbang. Na. Kita de he. Okay. Langa, na toilet lo, toilet lo, chi kya sa lo. Hello guys. Tui mong mong e. Tui lheh jengin. Kan chai tauvin ahi. Kipa umin. Hot Hot Spicy sponsor ahin bol ho chunga kipa thu kan seiyuvin. Pathen in phattheina boh hen lang. Aban phat le hin Monday, Tuesday nung le khun garam deuva bonglu sponsor imu kit nau ding kilhonin bonglu ini kit diu hi ong guys. Chong hi ana ngah jing uhitin thanom ten aban video ngah lou pumin kho na mang jing uhitin. Nangho jouse jal a. Ngailut viewers le subscriber ho nahiuvin, leiset kol ning le um ka nam mite ho jouse. Nangho ngailutna jal le nangho nei support nau jal a, akipa nau, vetsah insung mite ho. Hot Hot Spicy kan neo hin, nachung cheh uva kipa thu kan seiyin, mabana jong sanga hoi jal a phajo a. Nei support jing diu kinepna lenpen khat ahin. Hichun nachung cheh uva kipa thu kan sei e. Video patna patna chan a chan gei, thanom tah in ve ho jouse chunga Min School Kijang Gam Vlog a konin kipa thu kan sei, guys. Kipa mong mong in, thanks for watching my video. See you in the next video. Bye bye.